Mae'r asesiadau cyfforol ac ymarferol yn ffurfio rhan o broses recriwtio ymladdwyr tân Gwasanaeth Tân ac Achub De Cymru. Cynlluniwyd y fideos hyn i roi dealltwriaeth o ofynion y prawf i ymgeiswyr i'w cefnogi yn eu paratoiad ar gyfer y broses dethol. Gellir canfod rhaglen ffitrwydd baratoadol ar dudalen gyfarwydd ein gwefan www.decymru-tan.gov.uk. Os oes gennych unrhyw ymheuaeth ynghylch eich iechyd neu eich gallu corfforol i ymarfer, dylech gysylltu eich meddyg cyn cychwyn unrhyw rhaglen ffitrwydd corfforol. Mae hyn yn arbennig o bwysig iawn os ydych yn amau eich fod yn feichiog, os newidioedd statws eich iechyd yn ddiweddar, neu os nad ydych wedi gwneud ymarfer corff yn y 6 mis diwetha, neu eich bod wedi cael salwch neu anaf yn ddiweddar. Am ragor o wybodaeth, cysylltwch â thîm recriwtio ac asesu Gwasanaeth Tân ac Achub De Cymru ar dim 1 443 232 200.